Amaming na Marso at tilangit kin tidagaapo pagyamanan min manin tidadanon min tidati umunang daw tilawas diamang kami ti panakaiwan mi apo ti aldaw mo na santuan ken tinaragsak apa naglalangin mi nga kakabsat apo ket apo rugyan mi manin nga adalin dati konviksyonan mi tidati nga lawas ti Espiritu Santo kaditi mangidalan kada kami apo dawato ito tinakan ni Kristo nga po kunana ni apo Dios magyak pa babaen ti chimpo awan tilasag na may salakan so katatay mapuputan ti aldaw ket umay daytoy adalin tayo ti daytoy aldaw rabi ti apoy ti impyerno wow apoy ti impyerno dati gayon maawagan nga impyerno adda apoy na apoy ti kargana dati impyerno nga sao kapsa dagiti ti teksto nga masarakan Matthew 9:42-48 Malakas 4:1 wow dati ti kaunay-unay ko teksto Judas City 1 Timothy chapter 2 verse 5 Acts chapter 2 verse 29 naging 34 35 then 1 John 5:3 aging dagat ti si kapsa paset nga mayulo suoten nyo amin anyati kaya nasawa di suoten sa Tagalog sa liksikin suoten nyo amin nyabay salimat-matan nyo asititibker ti naimbang dati ti pasit nga mayulo suoten nyo amin kaya't nga sawan amirisin kaya nasa awan sugimatin ngem ti kapintasan ng bagati Biblia suotin nyo amin malaksit iti dayta salimit-mitan nyo si titibker kasano di sa mga si titibker nga may baga ka man bagati si titibker salimit-mitan nyo si titibker sa tayo na nabilag. Nabilag. Saan nga palpalay? Nga palpalay. Saan nga angaw? Angaw, si titibker. Kerlata. Anya daytoy nga si titibker. Nga salimat-matan tayo na imbang. 1 Thessalonians 5:21. Kunanan dito ti Italiano. Ti Italiano, amannaliw, ani Dante Alighieri. Insurat na tinalatak at trabaho na. May papani ti maysa nga arapaat, apa nagpagpag na ti kararwa kalpasan ti patay. Kalpasan ti patay. Insurat na, tinalatak at trabaho na. Okay. May papanti may sang nga arapaap kapan nagpagpag na ti kararwa kalpasan ti patay. Ti kararwa ket napan iti impierno. Nya nga pitsan dadi. Iti unag ti daga. Dagiti teksto ang maisupyat. Nagpasin na ti teksto na suprat. Ay nya nga ron. Ti apoy ti impierno. So dati nga insurat na dati man na ni kakabsat. 26. May papanti may sang arapaap. Apa nagpagpag na ti kararwa kalpasan ti patay. Abay, kuha. Anya namin tatay ti kararwa ni masasaon ni bagbaga ti Biblia. Datayo ti kararwa. No natayen dayti nga bagin natay matten ti kararwa kakabsat. Ngayon dato yung surat na babae ti ararapaap. May papan ti kararwa iti impierno. Arapaap ti panpanag na. Pag na ti kararwa kalpasan ti patay. Ti kararwa kunana ket napali ti impierno. Abay andayan ti impierno kalpasan. Ti maawagan impierno dahito pan nakayto dagiti may kadwa nga ipapatay dagiti saan nga naikari di langit bayat ti 1,000 nga tawag. Awang pay ti impierno nga
Kasta ti insurat dayti nga manani nga ni Dante Alighieri. Alighieri. Kaya pronounce yun. I-pronounce. Iti unag tinaga. Ijay impierno ti unag tinaga. Wenno ti purgatorio. Nga ijay at espiritu ti tao kat mapatarnaw na. Iti pagbagina kat agbalin ang may kari nga umuli di langit. Eta nyo kagawsan. Kaya nangasawa na dapat yung namam. Kita nyo dati tinsura na madati man nanay. Nga ijay ko na ti espiritu ti tao ket mapatarnaw na iti bagbagina ket agbalin ang maikari nga umiuli iti langit. Wenno ijay paraiso iti imatag ti Dios mismo. Dayta tinsurat na natin nga mananay. Babayan ti arapaap. Apa nagpagpang na ti kararwa kalpasan ti patay. No pay kasta laeng adaniw sarsarita. Hey! No. Sarsarita ti sao ti ni Dante ket nagtingga nga daan iti maysa nga dakkel nga influensya ti sorsoro ti Kristiyano dali ket bigwa. Amoy dati nga insurat ni Dante nga mananay. Anda dagiti Kristiyano nga na-influensyaan iti daytoy nga arapap nga insurat daytoy Dante nga manani o kagabsa. Nga ti kararwa kalpasan ti papatay mabalin na payla dagpag na. Nga mabalin na paylaen nga pasantun ti panagbiag na tapno may karimon nga umuli di langit. Wrong kagabsat daytoy. Very wrong mistake. Kuna na dito no pay maysa adaniw sarsarita di sao ti Dios ket nagpatingga nga Dante maysa dakkel nga influensya sa sorot ti Kristiyano. Sao ni Dante, hangat sao ti Diyos kung kanamod. Sao ni Dante. Ha? Nangangrona ti sursuro ti Katoliko Romano. Ikang runaan aga panunutan ti maysa agi na patay, maysa agi matay akararwa amapan iti impierno wenno purgatorio wenno paraiso ket iso ti nagabangunan dayta ti iglesia Romana Katolika. Iso nga di sorsoro dayta iglesia Katolika kapsa. Iso nga agsirit tayo kumakan agringin tayo. Ngano na tayo ti tao na dapat na tayo babakit na mapan agdulualo. Nya taramidan da barbaran may kakaasi di kararwa dahil nga natay. Idinto ka kararwa dahil jay. Ngam natay nga kararwa. Kita nyo kagabsat. Isa nga dito, kagabsat ko tikwa. Kakaasi dan tupay. Tadida dumdumngag. Nga gato ti kapadasa kakasta nga papanlog buga. Nga ngani kumalik mo tintiro nordon luson. Nga pangararamidan ti kasabat nila natin. Nga uri ibaga nga saan nga kasta ti sursuro ni Apo Isus. Awan lata. Kaya dagiti mat nga mapan makilwalo. Dagi damat nga dengdeng ti sao ni Apo Dios kagabsat. Papanandan to ngay. Kadwadan to iya impierno nga Apo Isus dati paulo dati nagsundan kagabsat. Ikang runaan nakapanunutan ti maysa adimatay. Kararwa mapan ti impierno wenno purgatorio wenno paraiso ket iso ti nakabangunan dayta ni Iglesia Romana Katolika. Ado kadagiti kadaanan a denominasyon ti protestante ket patsindamet ti maysa adi matay akararwa pudno data kagabsat. Nga laki din na ako. Pan nakabalin ni Satanas nga mga lilaw kadagiti tao. O ako Diyos naman nakabalik. Maasi ka kadagiti nga tatawa ko. Patsindamay kadagiti ado nga protestante. Denominasyon ti protestante. Ket patsindamay ti maysa adi matay. Akararwa. Kalpasan ti papatay. Ket mabalin nga pangato ijay paraiso. Wenno ang pababae ijay pirnaw.
Pudno unay, no ti kararwa, ti tao ket saan napulos amatay. Iti kasta masapol nga adda, papanan na kalpasan amatay. Ti bangkay, ti pangababaan, ti may sa abigdot apan nakaawat ti kasasad ti tao. Ket nangidalan, iti nakabutmuten, anak tiyo nasyonalonihiyaan, abigdot. Chuluhiya. Kakabsat, Chulo. noong may kay dito'y kakabsat nga agsusugar, na yung imbag nga saan kayo umay. O nata, mapanda, makipagpuyat, ngem ti dakes ang susugal da, sa daag tatabako, ang karaywara ti bigat dagiti upos ti sigarilyo da. Kita nyo kakabsat ti ko. Ano mo ti sa damalata ti sa Batista nga kasta. Napanubusan da, dagiti tattao, nga mapanmet, umaraya, makidanggay, kano, ang agsusugal da, sa tanto tumanapra, igay, tabako da, dagiti upos ti sigarilyo da. Kuno di ko na ni pastor, na umay kayo nga lang dito kakabsat. Nati aramidin nyo kat umay kayo agsusugal, na yung imbag nga gabi kayo. Ada dagiti sa Batista nga kasta eh. Nga palubusan da. Dagiti minatay da. Kaya sumay. Umay dati rin nabi eh. Dati lamisan da. Alit tabako. Bubuya da. Anda mga umay di jayan pinatay. Di pagdiritsyon da kay. Di jayan dagiti agsusugal. Nagsisigarilyo da. Terusat ko yan. Iti pa nga bababaan. May sa bidot apan nakaawat ti kasasad ti tao. Bidot agasasaad ti tao. Ket mangidalan iti pan nakabutbuten. Nahyo iya bidot. Suga ko na dito kapsat kita nga lawas. Intayo trataren dagiti so magmamano kada ditoy akapanunutan. Teorya asan ana ibatay ti Biblia. Kastamet ti panangkita ana ibatay iti Biblia. Noan niya ti mapasamag kalpasan ti Biblia. Kakabsat, datay launay nga sa Batista. Ato, dagiti kasta nga mapaspasan. Numadamot aglualo. Sa tanto umay, tirabi ng agsusugal. Nga nga ti may tulong da. Malaksi. Kasapulang mo ti kwarta kakabsat. Tanda di masasaw nga tong. Ha? Nagpasugal na tanda titong. Kaya kuhaan. Daan nga rumpun. No na tayo titaon, awan pa di masasaw ng impyerno. No na tayo titao, awan pa di masasaw ng purgatorio. Awan di Biblia data purgatorio. No na tayo titao, natay, akararwa. Natay, asibibiyag, nga kararwa. No natay titaon, nalpas ti bingay, awanin, oray pa ilalwam ti makatawan. Agur-uray latan ti yay niya po Diyos, taawatin na dayay. Dosa na. Kakabsa. Adaw pa dagiti mababalaw, dagiti daddaw, dagiti pastor pe, kakabsa, tingnan nyo dati. Idag sinamon, ayan tinatay, dinagado ti sabong. E di abay ti lumon. Dagito'y kumang sabong kakabsa. Kahit hindi si Bibiyang pay, kahit imay tayo nang ipakita ti sabong, iabay na, yung iba. Data makita na pa'y data sabong. When di si Bibiyang pay kumakat na pantayo, inturudan ti kanin nga. When di si Bibiyang pay, kahit napantay, inkararagan. Baliktad, kakabsat namin, ti kasasaad tayo. Nagpinta sa eleksyon tayo, kakabsat. Nagpintas, dagiti adal tayo, kadi naglapas nga naulawas. Nagpintas, dagiti eleksyon tayo. Ipaganagkit na, kakabsat, dagiti saan nga gusto nga sursuro. Ipaganagkit na, dagiti rumbo nga sursuro nga ramidin tayo. Ipaganagkit na, dagiti papatsin tayo nga gusto. Ipaganagkit na, dagiti saan tayo kumanga papatsin. Nasaan nga gusto nga sursuro, kakabsat. Good no, mate.
Kung na mga pangtitulong, una. Dapat ang bilis na diyan. Hindi ka sa pulan na nga, wala pa, idatang naman tipilis na, ipamilit data, ipakantagin niya na, o magtitulong. Da. Hindi kita napantay tulungan namin na tayo. Hindi ko masinibyan pa, napantay yung tatlo, mananam na pa, dahil nga tulungan tayo. Kuma. So dati may isang awis da, Sakit na nito. magam sa, Ang tinigyan ko. nga, Kumang. ayan na nga ni Pastor Alex ko nakanta di asawa niya. Hindi ka kamsa. Nami ilo, namimpat nga naplapan kami, naplapan, nakikibalay na. Da. Hindi ay masakit. Hmm. Namimpat na, sa sarot-sotin na di asawa niya. Ngayon dahil nga tao kakamsa. Namapang kami dyan pumanawan, tamapan na, panawan na kami. Naslawan, di kakaiskan kami. Medyo na stroke. Yan is. Diyan San Andres. Anang ikang kanon niya ako. Tata, paayawin. Sa sarot-sotin na kanon di asawa. Data, yan di pagragsakap din, ay danong po isaw niya ako. Tawanin, nadakaan ka ng utak na eh. Lumakay magpunti niya. Dahil di ka po nga po, maminsan, so di kung nakikikab sa ako, brother, di tayo amo, di dadating tibiyat tayo, di kasama tayo. Pirmero, may man nagtugaw, may medyo ka pimanawan, may kadwa nga papanmin. Sumagpag kami yawanin, na kami ikuan. Dali bakit nabi man tabang Ibig sabihin, dadi nga han nga da kayo ti inignore na. Inignore na ni Apo Jesus nga mapan at tuktok ijay. Kasto, hindi pagbagan Pagtainanda. Ni Apo Diyos ti apanyo idanon. Dagiti sao ni Apo Diyos ti apanyo idanon. Ngayon, han na nga kayat nga din ganda dagiti sao ni Apo Diyos. Iso nga panawan da kayo. Inignore da katat tamanong nga basis ako nang nga napang kayo. Namin pat? O ininpat namot nga inignore ti sao ni Apo Diyos. O kanya tata ti nangyari na stroke. Ngayon, basta, mapantay na tata, pantay kita eh. Ikararagan ng isang kwenta, tayong pantaman yung kanon iba. Isang kwenta, isang kwenta mo lang, isang kwenta ng lupa. So, ti mapaspasamak namin, dagijay kakasjay nga tattao. Ket into no ni Apo Diyos ti agtrabaho ka dagiti kanyada. Wa, mga ramid ni Apo Diyos ti remedyo. Kaya siyempre pumanaw niya, mabalin nga no mapangkanto pa, isarungkaran, o adadya nga makapanawan. Ngam idi panawan da kayo nga agad-aran ti sa Apo Diyos. Tata, makapanaw pa baka kasjay mo ti strategy ni Apo Diyos nga mangi pantidamag iti kanyana iti nga tao nga masapol nga kasjay tapos ti kasakit indingan na di sa Apo Diyos makatalaw pa itatahanan so nga kada tayo kakabsat ngamin kithan tayo nga orayon ngamin nga bao din na tayo ni Apo Diyos dadya ngay umay ni Apo Diyos ta pagtaingam nuang kapay awang kapay iti pamati tapos ignoram panawam daya kwa man ano ko mga denggam nga una ta ida kayat mo nga awatan uno saan adat latakin yam ta anda kamot na ngam dayay umay akat katok ni Apo Diyos panawam dayay nasiat nga umay da idanon sila ngay nga nakapagpamali nga arami ng iti sangwanan ni Apo Diyos dagiti saan nga uman namo nga ni Kristo kat naglasa oh di kay awatan idapon di kay awatan first John the Bible kasi ano nga di kay awatan ida kaya na sa una mong entertainan no sanda nga awa patyen nga ni Kristo imay nga naglasa di kay awatan apay isudahan dapat yun na ang kaya ako sa awan atap ng makaluban din kasto oh dagitoy umay damot nga idanon nga tati sa unya Dios nya sino dagi dia ako umay kas nato istolo kay di istilo kasto at may saksi niyo ba amok latan nga nga patsin nga Diyos ni Espiritu Santo amok latan nga ibagada nga basbasit ni Apo Sus nga Diyos oh haan kahit ko nga sa kara tayo nga adda ti kinapudno nga mapan mangidanon tapos ket dijay tao mo ignore na kamo kasjay nga kasla kala datay mapangkajay nga kasla nga mauuram to ubot dangay nga handa kahit nga din nga pagam anong ay dito pagpatching na kita apay sino kayo ngay ko mga kwa kasla kasjay handa nga talaga nga awaten ti apan idanon kadakwada lagay ko ka ilaon yon nya
Oh. Do galit na Jay, nagbasing ang barangay ng pito, ti kapilya. Ti reliyon. Nadamatay, pagsasaranunda. Siya yun udida, tono sa maudin ang saon, pag-uulog na amin eh. May hamo yang kan kanan may magbaga nga mas patyon dati tiri kay Ay. say ko. Tata, Eh, natamay sa nga kinapudno. bakit, mabay mga mulog ata, natay nga tinanan na. Kita takal si kati adati kinapudno. Pinagay mo una kunam nga iso dagat sa bari nga sikta awan da iti kinapudno. Yun kay ket nga dinggen da kas At diyan. tani di Aldawan, dinalpasa na kami ng sirmo ng tuudin sto, dahil natay kami di Manang Andra, kaya ni sister nga dajay Remindo. Iso da ati ko, audience ko, tata ti sumarunong nga maliman, imagi bagay basta umaya man, nanan pagmantin may kamana, agsalud-sod akin ka, kung na, atay nga Sabado tingilid mo. So dyan, nagsabatista di dyan. Iso nga, oray may maysa, may kiti, no, dengar, hindi pa isa nagkararwa, kagabsat kilangin, nagsabatista, kagabsat. Ngayon, tiga puno, apa nga nagsabatista, hindi natay ni nanang na. Isang nga dyan ko ng tatay, nga English na dyan, Roma chapter 8, verse 28, all things work together, dagiti aming nga banbanag, All things work together for good. agtitimpuyog da, apaging pagan dagiti dayat iba. Natay ni nanang na, ngayon isugayang tiga po, nga mamuan nati na imbag na dapat. Tayo may naging informal rin. Kitang kinakwadan ni Jai. Hindi siya kung tiyagsaon, imulog dami na. Tila nabati, ibangkay, manangdan niya, panginayan na, kenda Jai. Kino minsan mo dagiti tattao. No makita damo nga sikakit nakurkurapay ka nga tao nga kaslangay nga nakabababati langam. Kaya dumamot nga tattao ket kasla very natanyag da nga kitain nya. Kasakay kay da nga patsyon dayay makita da nga natanyag nga tao kaysa di jay nababa nang rona no ti panagdamdamit mo hanmot unay nga kuha na silang kaya ti panag damdamit na gaya naka sumilang silang da o patsyon da ka nga raw kuma o nakangisgisit ka nga tao May nakapangpaka katwa kita anda ba? awan itsurang Wala dito ayan tayo, may katwa kita anda dali ko ha. Kursong. ano da kurso Dali na, nuhan natin ang pasumo. So, gusto tayo ko na may sa kalangan liman, gusto tayo ko na dito nga mga kasabaw, rin kasama kinalalain mo. Talaga nga, ti apresa rin dali talaga na kada ng pasumo. ngam kita tayo akit ko kuna na don't judge the book by its cover kuna na may hantay nga mo nga de gayam nakakopra pa tilang langana ka anda mo gayam maibuga na nga may pantik panggote sa unya apo Dios dajayan nga nakagraduar ti kolehiyo no nga napantik pagadalan kanda gayam maibuga nang ibaga so nga daduma wen kas jay nga iti impression dagiti daduma nga kita enda jay langat tao panagkawkaws ti tao panaglanglangan nga nang nalampong nga kabarbarbas dati may isang nga missionary tayo mga sabatista nga para si Sal kuna na dyan kuna na nga nakabarbarbas ito di pa agkuama santo no sumurot nga mapan na pasyar gagit kakapsat datay nakapantalon ang agpay so ngam nakalislis mo nga kasla mapan makigataw uno makiraop ada kasi nga brother tayo Brother Abi. kasi jay iso nga agpaiso tayo ko nam ide dadi nga kanayon ka nga tatandil-dilawon ka nga dagiti kulpultor nga makita nga nakapalo ka pasinilas nga naka-t-shirt nga edited ko nung kasta aya ti panagbaro presentable nga kasla ambassador nga pudpuno ni Apo Dios kung kunong kadagi jay idi umay ti balay nga umay dag presenta as di alcohol kulpultor kas jay kunam ket apa kasta kana kunam idi ammo ti agbadaw tatta amoyo ka sa istorya ni ti kabalay danda kam jay Canada alamin gaputa usot maong ijayon ag mamaong mutan dahil di itsura na ito nga nakapantalon nakaislak no apan agpasyar ti kakabsat awan di jayon ala dati sukat ang data pantalon mo apay aya kunang mo ide no pa Sino yung sumuusod dyan? uso Ang mo pa kakabsatas dyan. Tulong ti Apo, so nga dito yung reno na kita kapitan.
kung siya tiri, ay pastor, kunata. Pastor, kunata. Yapo tadi, di lang hindi pa nagsusot kung ano yung rumana. Tapos dahil. Gusto nga awagan ta no, gusto di ko na nagdudumulit ka kasi anong awagan ta. Ang akasyati po may. Ang akasyati kitain. Datayo mga Kristiyano, niya, kikitain tayo. Kasi pangrigan may mga saba. Di kinapudno yung Kaya pagana. kinapuno siya tiri pa. Well, Tako na di first Samuel. lang so. Di ka kitain tilangan na. Kailangan na. Tagamin tilangan makanlilaw. Kasi laki niya, kanta mo diyaw awag ta kanya. Kaputa, hindi lang nga, narumwarap, kabarunga. Nakasapato sakti na sila nga balat. Kasi, iso nga, makanlilaw. Iso nga tayo, mga sumangbay, kahit sa unya po Diyos may naidanon, ang kita hindi lang nga na, kaya denggam lagi pagana. Kasi ka okay? Tinalawag na sa o, at damot tibentahin na dayjay, no, irepresentam ni Apo Diyos, masapol mo't nga, dayjay ibagbagam kinapuno ket maibagay mo't ijilangam. Ket no kas pangarigan ta si kakit apan mo irepresenta ni Apo Diyos, ket nakadungdong rate ka mo't kas ano nga patsinda ka, kas jay. Okay. Di mo't kas jay. Tata, at damot dagitay mga kasabang arod nga, handa nga kabailan ti gumatang ti kasla na kukwamot nga bado kuma nya presentable nga bado adamot dagi handa nga kabailan ti gumatang iso nga naturod damot lat ngam adda ti turod da nga mapan mangibagati sa uni Apo Dios kas jay ket anya nga rod ti pagtakderan ta ijay okay. kita adda nga rod dagiti handa nga kabailan met kas laki nyam idi daday ididamdam mo ka makita oh ket kasla ka met pastor nga kwate panakita Badoy nga ay sikat ng ipagang. Ket irimot kaya mo akit nakagatang kamot tibos. Ano tagatang mo na gumatanggan. Yan. Ala, nya mga tiba, anong problem niya? Kapag nga natakamot tayo dito namin. Nya kamo ano. Kaya election tayo pagkapsat kay kwa may papanda jay sorsoro dagiti Roman Katoliko. Nga papatsinda unay nga dayjay kwa natay kay mabalinda pa nga ilang luwan. Dagiti natay kay mabalinda pa dati agbisin. Ay, awan di jayon. Dahil tinatay, kahit kararwa, kahit mabalinda pa lang nga ipayalis, nga mapanji purgatorio. Ay, soro-soro dagiti ko rin. Langit. Yes, yan. Iso nga, Soro dagiti. Kahit brother Charlie, yata ni brother Charlie? Anda. Brother Charlie, adalam tayo ito. Nanakalanta ni Soro Sabbath School. No nabasam tayo tikwan, palawag na dito yan. Rogem di Italiano, manani, maalamon tikwan, istorya na dito yan. Ano makapagtitinulong dahil si trabaho niya Apo Diyos? Okay. Adarwa sinulukan ijay ina asirpa inyetrasya Alawa Jesus naya o sinita kenaya ruangan moni siluluka naapaikan niya Amin tarigagay maya baik sana isinolo kaarwangan indah tumasarakan usinida kenaya ruangan sinulukan yang baik kanya tolong yang lain timangna ketika agamana dai tatusmu tibat lain Gloria nadat ametu usinida kemaya
sinulukan na apaan kanya muli ketinton man danon tayo pagtahingan kay nato ay tuwin amin didisukto gloria na lang amin ito o sinita kermaya wangan muti sinurukan silulukan na apa ay kanya. Okay. Siga daddy. Apa rin tumong tayo? Siga daddy. Pagkaraan tayo. Apo mga Diyos nga namarso ti langit kinti daga, kinti baybay. Agyaman kami apo, tinaindaklan o na nga panagyaman ni manin. Ti angis ti biyag nagturtuloy asita talinaid kada kami. Kaya nagyaman kami ti dadanon ni manin ti dating arabi. Kinti gundaway mi nga napan, nagisingarak kadagiti kakabsat mi apo. Itay bigat, kiniti madam. Nagdadanggay kami nga nanitay tayo, tinasampananagan mo apo kat magdaman nagkawangan ni. Dawat at ibang magawan mo kadagad. Kaya tapo Diyos, agyaman kami ti pasit ti saong, isumanit mga adal mi. Kung nulawan ay apo, nga ado, dagiti aramatan ti kabuso. Nasursuro, nga mangisyasi, kadagiti panpanunok mi apo, nga magyaman kami. Kaya nagpan na kami, ti talagad apo, impamatmat mo kada kami, dagiti umidas nga sursuro, iso nga pakayaywa mo kin pagayatan. Kaya tapo Diyos, bendisyonan na kami ti dating arabi, i-commit mi man ang dagiti biyag miking ka, tapno si kati mga iwan, nang tiliw-liwa kada kami, namnama, nga tunton bigat, mabalin mi maning kadi apo, ngay mulagat dagiti matmatami, ako mita maning tilawag talda. Naigayat mi apo ti maturog, ika na kami kadi apo tinaimos na kami maturog, at dagitlet na naimbag tinay papanan. Kaya sapay kumapot at ti panagabalin, Espiritu Santo, magraman dagiti angelismo, amang lakob kada kami ti dayti nga rabitat ng nyaman, nga ramiden ti kapuso, awan kadi ti panakabalin. Agdali na kadi apo dayti angis ti biya, kada kami apo nga dumanong ti kagsatan. Ket amin nga nakipaset, nga nakikabsat mi ti dayti worship niya apo, iraman mo nga bendisyonan ida, dagiti paset ti pamilyada, magdaman ti masaksakit kadagiti paset ti pamilya mi amin apo, kayong bagan kadi ida apo Diyos, at lawan ti lapked ti naragsak, na panagdadanggayang sang kapamilya ng nangrona ti panagsirbida king ka. Apo Diyos, sapay ko matatulungan na kami at matalog. Bendisyon ang madagiti pang Pangulo ni, sa organisasyon mi Apo, dito 7 Diabetes, dagiti pang Pangulo ni. Kaya oray ba, dagiti at kultural, iti na dinalubong Apo, bendisyon ang edad, at itagdapay ka diti gundaway. Yan kami, nga tumulong ti trabaho, dagiti ng basin Apo, sapay ko mataway kan, taway na kami nalayo. At agyaman kami Apo, tapat check, nga sididengag ka, nga kang kanayon, ken sikikita ka kada kami Apo. Agyaman kami ken pakawan ng kalimas. Bason mi Apo, gawatin mi lagi ito, tinaga ni Kristo nga po may. Amen. Yan mga rabita yung kapsa.